Tening xane fodir fo ñaal xarɓaxay fo ñaal leng no ngol décembre o xiid 2023. O fog sereer, o fog a mbey fa sinig, moƴta fogol na xeƴ taan yiif na Zik FM 89.7, mbanu yaare jam to kum gidma roog, julli no tuleer tedu xe alayhi salatu wasalam, gidma fap fa yaay. Jegamo ɗayo maak dako xet fo nuun meen ne i mertuna tening fu fadna 22h30 dam 0h meke na Zik FM 89.7 no émission Kam Ɓasil. Gidim fop, jok fop a njal, xeɗan fop itam jam fo salam, nda numtu xeɗana roogo yaal o maado paax te rabdanama nuun, dako numtu gidma to xeɗana den kilifa diine, kilifa aada fo kilifa cosaan ka, xeɗan roogo yaal a miñ na den paam in, nda itam we adooxna rooga wasana den pakaad den to a warna den na mbela ɓuɓula arjana, nda itam basil ne da ngaƴna rooga laqa den bo ma yaqa fadeerna. Wano cangaru ka ndef no hopital mbit no pin ka, xeɗan roogo yaal a safara kam naga wa mbin no maad, xeɗan rooga gaynaak bo da numtuwiid kam ɓasil ne. Mboolem ku refna njaxɗatan mbit coono, xeɗan roogo yaal a fokat fop a safara. Joko njal a paax o fog sereer, o kiin no gonum fo simangolum. Ndeɓandonga sinig Aliou Badara Dieng fo Mbaye Kaloma we ngir wang, a ngeɗanango yeng jam. File koy nu anda ye mi fo yaal kalom a refa Mbaye Kalom, to i njom fo ngoɗa um xaƴin te xir wo fog sereer, i sogo ndokiid kam kirin ne. Kalom Mbaye, yaal kalom, mba yaare jam. Nu yaare jam Aliou, xir waxong. Joko njal. Maaga met ka itam xir we andoona yee waxtu feeke owey nan gilwa in meeke na Zik FM. O kiino kiin i simnang no gonof fo simangolof. Maaga i ndet ka itam simin kilifa diine, kilifa aada ke ndefna na saate fe, sakwana den ñaan, ñaan na den roog a wasa den mbamir in. Simna kilifa ke andoona yee den ndefu meeke des média, i simna den, ñaana den roog a wasa den mbamir in, projet ke ndefna mbamir roog a sot an fop. Ine simna itam we andoona yee den i mbogtu calel ke, o kiino kiin i simnang no gonof fo simangolof. Ine simna itam we andoona yee den ndefu kam pin ke a nan gilwa in. I simna itam we andoona yee den ndoqotu a ɗatal ta mbad fa jam, i ngariida mbadiid fa jam. We andoona yee den jiran ndeer hôpital ke fo pin ke, yasam o yaal oxe fi itam da mbod fa jam. We andoona yee itam natu ka dama den, de ndef no ɓay no maad, roog a suta den maaga, a dakta den no ɓasil ne. We andoona yee itam den adu, roog o yaal oxe a jegala den, a wasa den pakaad den. We ndetna itam bo no gila saax a ndanik matole den, yasam da nakwiid na saate fe to ku da ngotit ka te ref ka na malka den. Tening i ndefu Aliou, 11 décembre 2023 meeke itam na radio Zik FM 89.7, émission Kam Ɓasil, immeuble Abdou Fatah Mbacké, studio El Hadj Mansour Mbaye. O bug na rok kam émission ne itam, ko composer ka no serveur vocal fe na Zik FM na 88 628 89 90, o bos 1, mbala o composer 88 628 28 28, o bos 1, o daawa Aliou Badara Dieng fa Mbaye Kalom. Aliou, aca i simna fop mu kiina waag na ref rek na waxtu feeke nan gilwa in meeke na Zik FM Dakar. Mbaye Kalom fo Aliou Badara Dieng a simnang no gonof fo simangolof, i simna fop, i ngaƴe leŋ. Joko njal. Joko njal a paax a leyan o ten Mbaye Kalom, dako ngir wa fogole fop, xeɗana fop jam itam. 23h37 minutes meke na Zik FM 89.7. En fo tewo maako xa Ami Kamboul Faye, a jeg ka ta leyna, nan gilooxin ndako numtuwiid. Zik FM. Amis africaine, voici que décline la large vers son lit de mer étale. Voici que ça suffit les éclats de rire. Zik FM, Dakar. Pour les compteurs de Bénin de la tête comme l'enfant sur le dos de sa mère. Voici que le pied de dans son saloutise. Saloutise la langue des cols d'Artanais. C'est l'heure des étoiles de la nuit qui change. Et ça coûte à cette pays attrapée dans son langue pandelée. Et toi, des cas visent tendrement. Faut visiter si confidentielles les étoiles. Dedans. Le foyer s'éteint dans l'intimité. Deux arcs douces. Léopold Sédar Senghor. Wagin manyako gimya. Léopold Gonla. Zik FM. Kambukin fighting ma fela. An ame bodo nazara. Medewe manyako gimya. Léopold Gonle Fela. Merinum Kambukin lol gonle doya. An ame bodo nanyoa. Ya ami Kambul Faye alayano koro mako xa o ɓiyonga Djilor Djijak Léo Sédar Senghor et na refo maad no saate fe Sénégal neta waagena leyit. A ñoowɗan ɗool ɓal nda itam o timoƴta o tim sereer wala boog o xeet sereer neta waagena leyit. A mbog no maak we andoona ye Zik FM Dakar. A lalte a yoɗatala nda itam A ñoowtoogayo na andoona yee ndeɓandoong ne xane ndeefooga no kaaga cosaan weckoogaan. Oxu refna jaɓa yee Léo Sédar Senghor En nuit africaine. A refa ne tubaab a laytan o kiin moƴirano ref intellectuel. Mérétal. Ta ref a cang no tubaab a an ne ta ñaaƴta ne ndubaab a ñoowta ndaa kalta kaaga fop itam ka xot'u ke refna cosaan seereer a gimin. Voici le dos de ta mère. A tax'u i ndamanga no a betandax no ke maak we mbaasna meen jege no xetola ta mosna ret to xe refna tew o maak oxa Maam Yande Kodou Sène yoɗe o ɗelem a gimin a lim daanum a numtin no mbaax Léo Sédar Senghor a soogo lay. Et toi de ta visite tendrement. Um gime kaaga ka fog Ko visiter si no combien kana ñoowɗata cosaan seereer yam itam xeƴna a fel angaan na waasa ka giigim lakas nda a bug a muuta fadna Léopold. A lalit ke refna duple ta anditel ta ref cosaan seereer. Wagin ma ñako gim ya. Ndite Léopold gon la fela. To merinum. Kan bugin fighting ma fela. Ame bodo masala. We moña ko gim yaay ay musele o pol gon le fela e merinum kam bugin lol gon le ya an ame hodo na nyowa. Wagin ma ñako gim ya. Zik FM Dakar. Ndite Léopold gon la fela. Chérif Bekay saa su ne dama la doon tagg waaye tey moom gëm naa ne dinañ xeex maag yow ci biir studio bi. Nan am kesi Na gaa yi toog di xaar rek li ci kanam raw li bët. Wagi moña ko gim ya. Mbay Kalom foogum nana tewo maako xa ya Ami Kambul Fay kaata meɓ na no xa ɗelem a ɓakan na Léo Sédar Senghor An ame hodo na nyowa. no maata fodna kam xeeñum Voici ko déclina a yiifa ka mbaago numtoox faak Koroxe Diouf. Ami Kambul nda Aliou avant i ndet ka rek ka i ngeenu ka yaam fede faak te ref itam talata fe ka jeg acteur maak na ando naye vraiment te ref kilifa ku refeer na no histoire Ndiom te ref Diagne Djilass. Diagne Djilass. I a ñak na talata fe passer na a ñakit saate fe Djilass. Djilass. To Diagne dong a ref oxa ando naye a fiya empreinte mayu no histoire Ndiom. O fadanga itam na mboyala fede faak rek a mboyala a laamtaan mu champion inoor na a gara ma. Ten refu rek ka i ngeenu ka ten avant i suura ñaananin njaale itam fogum njaale no fog Sénégal njaale no fog Ndiom njaale no fog Djilass. Ñaana roog o yaal oxe a jegalin roog o yaal oxe a yirmin ɓasil ne ta xaƴ na meen roog a teg ten o ɓayum. Amiin yaa rabbi. Yasam me ta retna itam moƴan me ta inoor na. Amiin. Yaam koy a re'a koy Diagne Djilass monument no histoire Ndiom. Ku refeerna a fi'an no Ndiom a waas u Ndiom a jega mayu wa andoona yee xaye ka mbuda Ndiom mbudaniran mais a rokiid'anga rek o ande xeeke buga culture fe ke seereer a leya o kiin koy ka foya xooxum fadiidanga mboyala fede faak o xalaat rek we yoqna meen den mbar mbaago ngorgorlu ande o xene moom a jega ka ta xooxna meen a jega itam ka ta xaƴna meen parce que koy vraiment Diagne Ndong vraiment refa kiin oxa andoona yee mi feeke en personne o kiin Ndiom refum um an un a paax ta rew o grand in a rew o maag in parce que koy xa teɓum ten um yoon toogum te ref itam Doudou Ñanin a garid na Baba Kiin Mame Mi Ñanin Souley Sagne bona tokor in Madou Mbingane fe andoona yee ten i inviter u fede faak te ref o maag Diagne Madou Mbingane o leŋ présenter ke no cereer ne Diagne Ndong itam même chose Mame Koro Ngariñ Moussa Mbabine fop o fog Djilass o fog Ndiom it parce que koy fede faak itam fi anum spécial ndaa koy o calculer angaan rek fop partout wiin we ngooyta partout itam wiin we vraiment a mbi'an hommage ten refu rek avant i suura fen ñaana den rek roog a jegalin. Amiin yaa rabbi. Simna tokor Lamine Sall yiin, jaale ana den, jaale ana Bouba Mounde in fop we ando naye den refu génération Dame Gakou yiin, Hotel Dior yiin, we ando naye a ngata maaga fop, Elisa Bikole, yaam i lima nga rek ka i njuum kaa. Ke xet tuuma feede faak Djilass vraiment mi fa Doudou Faye Ngueñane Sase maxey simnan fo Abdou Wakhal inoor tu meeke Dakar, mais ye i nang na cip mbamir fo public ne rek fo base ke ceer in kaa ƴuf, parce que koy vraiment mu refeer na wiin we inoor tiidu ñaana rek parce que oxe retna moom keete yoqnit na ten refu yee ñaan xendake rek a yoqndu meen, ñananan rek rooga jegalin ɓasil ne te xaƴ na meen rooga teg teen o ɓayum, jaale an fogum fop, jaale an rewe ten itam, jaale an o fog Djilass fop, jaale an Birame in fop, i ŋaƴe o leŋ yaal bo yaar. Naga yo. Waagino ñako gim yaay musele wo pogon le fela. Ne laytanoona a jega o njiriñ yaag koy numtu ka paax a paax rek nqeɗanan laŋ a ɓuuɓtin to itam malaaka yermange a teerooxin kene soom ten i njegu meen itam donte koy ka waageerna ñako yaam mbeeto mbet i nga'in kam in xeƴna teex na leŋ kuto ten ref nqeɗa te gija meen ka jega itam o njiriñ oxu na ñoowɗata cosaan ne ba xat meen itam seede ka mbaago ngar. Ndaa koy itam ka jeg leŋ ke refna ten ɗomes to kam miño ɗomatwan to xeƴna ñakim ten gen ten refu ye mbay i saɗanga no lay o xeet ole i mbogna ko ga ten oxa andoona yee ku yoqeerna a gomaan coono o coono a doonwan ngir a ñoowɗat ke refna cosaan ne ndaa bo kaaga wetanwel rek ta wonduma andoona yee ka fop a nqeɓ ko laya ta tiima kene koy ka ref ɗomes lool la andoona yee itam ta ref ndigil Aliou, te ref ndigil to keene a maya meen keene vraiment fogaame sax tang ka rek i mbiya teen emission leŋ no télé le te ref ndigil Aliou probleme ten refu yee de mbasanaam no kadnu fee mais ke xupna fop a moƴ wiin we moƴ mbaag to ga'a koy o kiin moom ɗik jegu na adna xan tawata jegaa baneex ka jega na adna naqar kaa jega oxu ando na ande a batof a moofe a moof xana moofel yasam koy we yoq na meen rooga ci'ya den xa yeng ndaa koy ku ga'oona ten a refu yee no fo lu te waag na ref koy parce que itam refe oxe ando naye ten maafre refe xe na gima refe xe na feca refe xe na leya no micro keene wiin we mbara mbaago soorale a ten a paax ande Aliou calel ku ga'oona na adna retraite ka jega teen ku ga'oona na adna itam ten refu ye xana fag to koy ku ga'oona na adna ten refu yee jir ka daaba kiin parce que itam no ñoowa fogu bo calculer ten refu ye we and naye den ndefu teen xaye fada moƴo ngorgorlu waa o kiina refa tanga meen bo rooga dimle itam te ka tawat wiin we ngeenu neede mbarna ngenorin o kiin koy o pogum jir ke te xooy wiin we ngar yo xa'a jir o leŋ jiran kaan leya fog wiin we ngar yo ndamta pogoxe mi jirna no yafa roogo fogu ayo mayo mais koy o kiino xe ando naye foga no tig ko war waago calculer ten e xeeke de a foga no tig parce que koy probleme ten refu yee mi de Diagne kam ret boyala Diagne Ndong kam an u ndiit an un a paax te ref o kiino paax a ref o kiino xa bug ina kiin te o kiino xa ando naye vraiment o calculer angan xaye itam na mboyum o ñuxro leŋ soom o nana seede fa leŋ o nana o kiino paax a reew o kiin wargal a reew o kiino xa bug ina culture ne reew to keene moom ka jeg teen solo fo wiin we itam fada moƴo ngorgorlu no we and naye den ndefu meen ande pirik a maafrel a mbaas jom we ndefna meen ndef gigim fat wiin we ngorgorlu den ona gima bo ande waaga tiro mbala fi wiin we ngestu wang e faak fa fe parce que wiin we ngoy Aliou oxe xewna xaye rek a andu oxe xewna xaye a maya teen de a jega waana ngaya ngor koy ndaa mayate i leya ngaan to roog sooma tax o leya nga rek to roog sooma tax mayate me te refna ref xaye ba refna ref xaye wo fo parce que ku xewna koy fopa mbudid ndigilo ku xewna fop xana mbudid ndaa koy me fopa mbudid na itam maaga bo waag no waaga jeg calcul maaga waago jangit teen leçon parce que dans la vie adna toujours rek njangato chaque jour yu xesoona rek wara waago janga leçon ka jega teen solo ten refu yee o kiinoxe fo calculer no ke o fiya xaye xana fago feet parce que retraite ka jeg no calel a ñoot nak ten refu toubab a retraite ten refu toubab a leya retraite mais a ñoot tax ten jegu no calel calel itam adna doomi adama fu ga'oona ɗik refu teen jira waa daabong o leŋ xendina na roog fa ngona waa daabong o leŋ xendina na roog mais koy no ñoowa fogu parce que oxu na ñoowa na adna xano soorale a ɗik keene ten taxu itam wiin we fada moƴo ngorgorlu waa a ande o kiino xe garoona faak fa feede faak o supporter an refa tookum bo rooga fi itam te gima mbala te fi'a lakas bo ando naye fi'a tiran damit ka jeg teen solo i keene ana jega teen solo ten refu itame we ndefna autorité ke itam ndef autorité sereer ke fada ndamtayo fog we den. Ka jega teen solo Aliou, ndaa wagiro cunga nga bo campagne a fad o commencer xooya wiin we, ndeeta interpersonnel a pare anga o pare na den, wiin we fada ndetaqina keene. Fogaame a jega xa gimna no artiste ke. Sam rooga yirmin Diatta Senghor ɗom no sereer. Teganaamo ten, fato teganaamo ten. A fela nga roog. Les compteurs de Deline de la tête comme l'enfant sur le dos de sa mère. Ayca yaag boog o fogole nu mbaga ndokiid no 88 628 89 90, 88 628 89 90, so bos 1 fadiid na Zik FM Dakar 89.7. C'est l'heure des 8 no 88 628 28 28, 88 628 28 28. Bo ndiik o bos 1 fadiid na Zik FM Dakar 89.7, yaam itam nu anda ye xe refna Mbaye Kalom ne ta laytuna no ndigil kaaga soom o ref ndigil. O ɗeetangaan xane jaaku we mbuudel no ka andoona yee itam ga mbondoox no jir to monta ga ɗaaynoogu a ñoowɗatoogu ke refna cosaan seereer. Mi koy te jeg o ɗelem ola merma leya nu mbasanaam, yaam itam faley radio ka fele tigo tig me o laytan fo ma wiin we nga'tan, ndaa kam lay daanaka o ɗeetangaan moƴo jaak la no xeet seereer a mboy te da moƴu mbaag ke refna baad no kiin. Ke taxna um lay o ɗelem olaaga te refu ye o ɗeetangaan xane o kiin oxe waa jir tutuuñ no ɓaslum fo wiin wa roog a faaxnina den a ndeer kan a ndamtan bo ya roog a fi'ka ke te fi'ka. Ndaa waxtu nu roog a fi'na o kiin o xaaga xane a sutu adna mu refna xan o ga o derma watit ma nqoox a jikel fop a jikel monte xalal faaga da mbadnina xane no ñaal naata koor o xaaga foyel mbit o tew o xaaga foyel roog a seede a ye ke da mbadnikoog nama pour ta wod fadkoogiran. Kon itam fok i saɗakinoox o fogole to ndigil soom waagu tax i njof a paam mbaño moosa yit ndigil ne to layaan to roog soom a tax. Fat i saɗakinoox ndamtir to roog a tax no ke i mbaagna o kiin fi'nooraan ka ta waageerna. So yit ka jeg leŋ ke warna xaƴtel yiif no adna ten refu ye mi kam gime gor ɗik de ndimaxamum dadkan ka den adna waage ɗoma mbit ta fela bom waro inu gar letna o kiino xe o ɓay pour ta damtaam no ka ta andna ye a waraan to fi'iran. Yaag boog we miñ na leya no cosaan seereer a miño ñoowɗata cosaan seereer a mbad no gon la ma dara fadeerna fada mbiƴa qoox lel to roog soom a tax. O fada saate fa pir mayu artiste mayu bo no lakas wa andoona xane i ngaranga bo mbaago ngot relève ne seereer no tubaab a laytan gannaaw roog waaga yo yoq wa waay xane ke da ñoowa roog somo andun ndaa ngor den ci'e den da mbaago let no kiino ɓay mbit da ndiis no soxla. Mi koy yoonim fo xe roog a doxin na tedanga o waro waago damto kiino xe no kaat nu ndeerna te xija ta faak fo feede faak so o moof cunga ta garalong ke refna soxla um xa'a. Kon itam o kiin ku o xoytuwa ko waro gimin to roog soom a tax yaam i njege ka jolna cosaan seereer ne to xeƴna in chance na i njegna i ndeɓandoong ne xane maak we faak mbetna ɗatale njeg iran kon fada nqaƴtel yiif to i mbaas koy ndetanga bo daanaka o njiriñ jegateema a layanga ye nqotyo a ñaala mbita yenga o kiino kiin a sogo gara ɓisiida seede mbit o kiino kiin a sogo gara ɓisiida dermo la ta jegna to monte ya xaaga ñaata o dermo laaga war'aang to fi'ino ndigil soom fel roog i mbaas teen yiif a paax. 88 628 89 90, 88 628 89 90. Bo ndiik a wa numtuwiid na Zik FM 89.7, 88 628 89 90, 88 628 89 90, o bos 1 fadiid na Zik FM mbit 88 628 28 28, 88 628 28 28. Bo ndiik o bos 1 fadiid na Zik FM Dakar. Salut la langue des causes arténais. C'est l'heure des étoiles de l'année qui change. J'écoute à cette pays n'est attrapée dans son langue pantelée. Et toi, de ta vie tendrement. Que dis-tu si confidentielles les étoiles? Dedans. Le foyer s'éteint dans l'intimité. 2h12. Léopold Sédar Senghor. Wagin ma ñako gim ya. Léopold gon la fela. Merinum. Kan bugin fighting ma fela. An ame bodo nazara. Mi dewe ma ñako gim ya. Musele wo bool gonne felam Remerinum Kambukin lol gonne doyam Anam Udu na nyowa Wagin mo nyako gimya Musele wo bool gonne felam Remerinum Kambukin lol tingma felam Nan am kefiyo no Senegal. Wagin mo nyako gimya Musele wo bool gonne doyam Remerinum Kambukin lol tingma felam Anam udu na nyowa. Voici que depuis la lila, je verse un lit de mer étale. Voici que ça suffisait éclats de rire. Que les compteurs de Béline de la tête comme l'enfant sur le dos de sa mère. Voici que les pieds de danseurs s'alourdissent. Kaltaya Ami Kambul Faye no mbug na ta mbug na Léopold Sédar Senghor Mbay Kaloma lam tan ta ref Samroga Yirmin Diatta Senghor no ɗom no sereer i nan gilook xin xaƴin yiif a paax itam to mbaño ndamtin xeeñ yam ka ref ndigil i njaɓan teno i mbañan teno to gima mewe ndigil sooma in na to roga tax xana njaɓe Samroga Yirmin kita layna tigwate ten i nan gilooxin dako numtuwiid. Zik FM. Layanu sere layanu meino jegunanu mama isla katendam tena weya sura askano sere rakana Layanu sere layanu meino jegunanu mama Zik FM Dakar. Leyaan sam roga yirmin Diatta Senghor ka ref na ɗomum no xeet sereer na ɗom la na ref ka jafeñ na lool ngir tawato a koy xeƴna a saɗakinax rek to yit ta yoon ngir ta fel fop ndigila adoox i ngaɓo leyran to roog soom a tax. Mais ka wa leyele Mbaye Kalom no xeetu lu da ley ne te adwu meen ga njaɓo leyir ndigil kam den to roog soom a tax. A yoon koy no ndigil ka fele to we ndeer na tig fok ndigil na leyel a fiyanga no kiino kiin a ga'ta a xooxum. Ndaa ten adu to ten falaku. Te ref ndigil. Ndigil ten adwu to ten falaku. To o lem leya toujours rek faley fu ga'oona xana jeg oxa ta arranger na. Ndigilo. Ndaa o kiin moom ba ɗeet ke felna o kiin ona leya ley a ndeer fo a sembale wo. Te ref ndigil. Parce que ndigil a yiixa trop ndaa miñ o soɓidel. Te ref ndigil. I ten taxu moom ñoowen fiyan leyan a ñaa jega ten solo. Te ref ndigil. I ndigil koy mu ta leyel koy xano woota koy. Parce que mu refeena xano leyanel ten. A paax. Xano sosanel. Xano leyanel. Ka ɗom tig we ref fo kiin fop xano leyanel ten. Ndaa kaaga ka ref a kimal ando na nanga kooro leŋ ka leyaame mu ta leyele ka ɗom tig rek dami yaalum. Walahi. O kooroxe we ref tel mbara kooroxe ka yaqoorel a ley o nanangan no kiin rek kay dameen. O maya ke o faña ndiiki rek ko fiyel oxa ɗom na. Iyo kaaga koy ka ref ka ando naye koy ka jeg solo. Parce que adna weero fel fop. Weero fiya ka fel na fop. Fop it mbe yoon fo wo. Weero fit xarit no fop. Mukk. Mais l'essentiel ten refu ye faley fu leya itam xana jeg waata arranger na xana jeg waata arranger na. Ndaa ona leya leyi a ndeero fo a sembale yo to roog sooma tax. To roog sooma tax. Ba ɗeet oxa fuxanonga no ka leya ba ɗeet oxa yoon na fo wo no ka leya. Walahi. Mi de kaagam ñoowa. Kaaga ref ndigil. I parce que o kiin moom calcul a ndeero fo a sembof o kiin leyogum ndiiki e a ñaka feete faak we aduna mbi'e roog ke taxna de ndet we yoqna meen mbi'e roog ke taxna de yoq meen xaq den badu de ndet we yoqna itam xaq den badafuleeru yasam we yoqna meen a yeng xa yeng a xoɓ xa yeng. Amiin amiin. Mais adna o calculer angan jamano fe ndiiki Aliou ka ref jamano fa ɗom na tig. Ka ɗom tig de. Parce que koy mais koy o waagonga lay ten refu ye rek o kiin moom no ku waagoona waago ref nang leya ke ando naye ten ref réalité nang leya ke refna itam ten ref a ndeer fo a sembo nangi soorale itam a ndeer fo a sembo ande o kiin moom o woon wanga waaga ñako yooɓ to o kiin toujours ma o calculer angan ko moofa fo o kiin te diw de pourtant ga anum faak bala ga anum fede faak o ande adna fe Aliou dara refe meen dara itam mujee meen ku ga'oona mit ka faga to ku ga'oona meen xaye itam ku waagoona jeg meen mais ke soom o xaƴ kan so ret. Walahi. Ten taxu itam ku waagoona ko soorale a ndeero fa sembof mi de mi moom mina leyan ga'a o kiin moom neemo ɗeeta ke ando naye xa felu o kiin kem ɗeeta ten refu ye nene ndigil ne parce que ke kiino xe waag na jeg warna jeg doomi adama Aliou doomi adama yo xaƴ no ten roog soom waag xaƴ o kiin me refe mbindeef. Te ref ndigil. Waaga koy fi'a pexeyof leya pexeyof jeema pexeyof ndaa roog fo xooxum ten waag sot an ku ga'oona na adna. Parfois o kiin a leyaame jege dit mais jege dit ten ref xar o kiin xa jeg ba jeg ka xalata o na refa no ndigilof ñoowa ndigil fi'a ndigil won wanga nan ba xalaat dara. Te ref ndigil. Parce que roog ma rooga rofeena dara refe ma. O kiin ba jeg ka saɗara ba jegit ka diida diid jege solo diid ten refe oxena diida ten refe rofeena no ndigil ndaa ona ñoowa ndigil ñaaƴa ndigil fi'a ndigil ba diid tig. Parce que me te refna xaye me refuna xaye waaga ga a seer ka leynge guud famb a yooɓa mais me faktik kan o kiin waaga ref fo ten xaye mi fo Aliou i yoon xaye um leyana Aliou ka ando naye andinum na Aliou calcul no réseaux sociaux ke ndiiki o jamano fe ndiiki Aliou o kiin ka xota a gor leyanan ka ando naye a woorange keke leya jege to xal alal adna mbala rek dara jaran parce que o kiin fo xoxum xaye o kiin we yaqu kiin roog soom waag yaqu kiin mais o kiin we yaqu leŋ to roog sax bin ke kiin bo ƴut sa yaqan kona faga jeg ka ando naye ga jaran parce que me te refna xaye ke Mbaye Kalom a warna jeg ke Aliou warna jeg Mbaye warano xaƴ na Aliou Aliou xana jegin forcé parce que a binan na tag dum a so xaye gar ka mi fo yaay andirna a miña yo le xu ley ina in des années passées mi fo xaye i nget meeke no radio Zik FM fo Sen TV mbiya émission o ande ko ande rooga sot ana faak so xaye gar ka ke taw toujours ma rek a jeg ka ando naye jare yaqo kiin meen mais jamano fe ndiiki koy ka ref jamano fa ando jamano fa doy waar ka ɗom mais koy wiin we ɗoma nuun rek i tig moom o ɗomanangan ta ɗom ndigilo ndaa ona ñoowa nem ñoowa ne stress. Parce que o kiino kiin dépense mbir o kiin cooxirang o ten Aliou. Tig saq top aslof, tig saq top aslof, tig itam ten saq l'essentiel wo fo xaye wo ona sosanel mbala ona leya nel, mais we ngen na fo wo we andonga andang, we andonga a andang ba pare. Kon koy o lakas na leya maana kaaga wo ba concerner wo fo ke concerner refe ñoowit ke ando naye teno ñoowa. O xaƴin te xaƴin te suur to ande me te refna xaye o kiin xaye a waaga leya na Aliou, parce que sereer ka leynge oxe materonga andino. Parfois koy o calculer angan jamano fe ndiiki, technologie fe ñaaƴa, parfois o ga kam fe o kiin surtout les reseaux sociaux leyana o kiin, sosana o kiin, to keene fop ka jege solo. Adna ku ga'oona meen ka faga. Ga'a a kiimale kiina jaata kiima la jarna ley a xongo ten semaine kaana leyange a kiim ka jega leçon. A kiim ko wara gim o kiina waago nan gilo a kiima a jeg teen kaate jang na, mais a kiimale kiina jaata bo calculer ona a kiima la ando na o kiino kiin waaga jeg teen leçon, o kiino kiin waaga jang teen tig, to keene ka jeg solo. Te ref ndigil. Askan no sereer i ñooyo ndamit ak sereer fo dam fo saate. Joka njal a paax Mbaye Kalom, a leya fa lay fa fop yer kem ɓaata ten tig. 23h11 no Zik FM 89.7, ndiik 88 628 89 90, 88 628 89 90. I yoon fo Latir Faye nguran ne bo ndiik no cosaan sereer, mais ten soom taxu i ngija i njiranga mborse njaliid i mbiik mbiik ngariid i mbaag na ndam itam ñal na fadanga i ngariid, yaam o kiin itam ke fogoona ko giman to roog soom a tax faño damin yaam tig, yaam ku damoona yaam seentuwa ta tig, o ga'ange ta tiyaaga xano waasin widik lakas. Yaag boog Latir Faye nguran ne ka xoytel cosaan sereer ten tax ta gara jaaɓiid. Zik FM. Joko njal o fog sereer. Xoytem cosaan sereer e waay cosaan sereer jaaɓiidaan. Xoytem cosaane, xoytem cosaan sereer jaaɓiidaan. Jona xoyam cosaan sereer Jamari jona xoyam cosaan sereer jaaɓiidaan. Xoytem cosaane, xoytem cosaan sereer jaaɓiidaan. Ñaan seena xoyam cosaan sereer Ndeela seena xoyam cosaan sereer jaaɓiidaan. Xoytem cosaane, xoytem cosaan sereer jaaɓiidaan. Malick Jooba xoyam cosaan sereer Adama jona xoyam cosaan sereer jaaɓiidaan. Xoytem cosaane, xoytem cosaan sereer jaaɓiidaan. Xoytem cosaan sereer e waay cosaan sereer jaaɓiidaan. Xoytem cosaane, xoytem cosaan sereer jaaɓiidaan. Sombel njambaar waa Dibor Jagaro fo njaag Sombel njambaar waa Dibor ey Jagaro fo njaag Saxlo njaag Xababa yo njaag Talo lamangano Akazungena lapel tonfa Adama jon Akazungena lapel tonfa Jamari jon Sobelo wale mbisan jon Ngaj kuma kose no ngaj teban se Ngaj kuma kose no ngaj teban se Biraan fañan fa baay muut fañan fa xuraan jale jaxaaw fañan fa xuraan. FM. Cosaan sereer na Zik FM 89.7. Joko njal a paax ce fi naga xirina paax to maako xa madame Camara Tening Diouf maga no ngel na Kër Massar yare jam tewa paax xirwanama paax ɓasil ne dan roga ɓatanong jam Ndurawal Mbegan no ngel na Kër Massar yare jam ya boy dan roga miñ nong paam in naga jigéen wa o ndeɓa Njes Mbay guitar ɓasil na mbanu yare jam Ablaye Faye dellu di la ñaanal suufu Touba sedd sa kaw sunu borom teg loxo si njaboot gi nga bàyyi ginnaaw. Tonton Bernard Ngor Ndiaye naan itam lam ka ngayoxe ma ɓuuɓ tookof ɓasil ne xaƴona a ciñ itam roga doono ɓay took den a gaya den Borosa Ndokoxe dan lanka njaga ñaaw itam a ɓuuɓ tookof itam ɓasil ne xaƴona a ciñ roga doon took den o ɓay a gaya den mucla den no mboolem ku refna paaxeer musiba fo bala ñaalo yengo ngeso kirando. Serigne Faye diwaanu Petit Mbaaw maa ngi lay siyaar bu wér te wóor kilifa gi dellu di sàkku ñaan bu baax a baax. Astu Diouf Ndeer maaga no ngel na jam a gën yaare jam tew a paax wonam xa tokoraxe mi Bassirou Ñing alias Ibra maaga no ngel na Dalifor mba yaare jam tene faak kam laye yaraax jego xala xamay bas gene yaraax ne Dalifor na yaraaxo fogu e jafata xolta naaga Fatoumata Sarr maaga no ngel na yaraax wanama mama Aïssatou Samb dan roga ciongo xuɗo ñis ya boy fo mboolem kuy mbatna no njiriño madin no barke roog fo tuleer wa o ndokor songa bébé Mohamed Tine dan roga fiyongo maak diine o maak adna jal na wo kam yam président Pape Seck wa jal ki jeg nu yaare jam joko njal a paax jam fo nu a chéri xami Ndey Koura Ndour chéri de Bola Aïssatou Ndour jam wale fami Cheikh Ndour mba nu yaare jam tokores yumpañes njoko njal a paax jam fo nuun nda koy folam ngel na comico mama Martine Diouf mba yaare jam Ndey Ndour na comico wanama mbaat Abdoulaye Ndour itam ilane joyeux anniversaire roga fiya nongo xuɗo ñisowot fo ɓaal a gayonga gay ɓasil ne oku watanano o njiriñ itam toko Lamine Amadine o yumpañ Ndey marché fo ɓasil ne fop no barke roog fo o tuleer Grand Dakar yam Masir Wami François Ndiaye Moïse Biram Ndour wanamo chéri le in fo bébélé Papa Ndour Michel Ndour ko njala paax jam fo nuun o fog no ɓandan Grand Yoff yamu ci genes Ndey Soxna Gueye mba yare jam tewo paax wanama paaxo ci genes o semres Diouf Diouf axe mene no ngel ne Grand Yoff o fog Fisel mbaɗan Diop Cadiay boqa un mbanu yare jam na Zik FM Paul Faye axana unité 21 na Parcelles Assainies maga na face église o fog Jareex o fangi xasid bo Bikol joko njal a paax jam fo nuun Marie Faye maga na cité Aliou Sow na golf yare jam o fog Patar Diadiak jam Abdoulaye Ndiaye ba yare jam koro paax wanamo cigen inoxa Fatou Ndiaye o chéri le ina lene joko njal a paax jam fo nuun o fog Diadiak Ndey Sarr axena amitié 2 yare jam tewo paax ki anir lool roga andan koy joka njal a paax ko nanir ne Mam Latir Sen axa no ngel na cenje yare jam koro paax wanam rewe fo ɓasil ne fop fogo njol mangan wanu yare jam ko njal a paax mbay kalom xano leye xam jala de ga machine ne commencer a xina nda koy naga yo jege problème. Ibou Mafe ñu ngi lay jaar bu wér te wóor. Nuyul ñu bu baax soxna yi taximan ca aéroport international Blaise Diagne AIBD saret no Pape Théophile Jokel Faye axa maaga na AIBD fo basil na maaga no Wokam mbaa nu yaare jam koroxe Job Dollar in way mbaasnuwa paax mbaa yaare jam i ngijango nan koroxe Ibrahima Ndiaye itam fogum maaga na Pikine yaare jam koro paax lek-lek koy gona ɓostuwanga in no we i mbarna nqaƴta yiif yaam faako refe xaye in way tuuba ten a paax na comme ine ɗugwa kayta ka yaam fop itam ka i ndaman no yiif le na taxa lek-lek i mbeeco o kiin ndaa in way mbaasnuwan a paax a paax a paax Abdoulaye Sarr yaaro Ndaƴiri mba yaare jam koroxe koroxe Mame Kor Diop o yaal waxal jam yaare jam koro paax xirwanaam wene Wula Ndiaye axa no ngel na Mbambilor yaare jam koro paax xirwanaam wene mooftona fo chéri le in Tening Diouf Njoko njal a paax jam fo nuun na Zik FM 89.7 Wangore historique Hayki Ablaye Ndiaye Wangore Ndiaye Galel ke nuuna mosa i kontana Koy dem cosaan sereer Eyo ay cosaan sereer Yabidanu Kalom fo o fogola anda koy o kiin itam ka xoyel gonum yaag boog yumpañes Marie Ly faño lay ndey marché maaga no xel na Jareex joka njal pis nit na fadida anda Mbay Kalom ke tax nam leya jala ma no xel na Cenje wo xewetandooxa koroxe Mame Latir Sene fe xoyti ina waaw Mame Latir Sene waaw Mame Latir faaga o ɗeetangaan 2006 2006 yaaga in way ndefa ben tali roga seede aye o tewo xe eet ma ceemre maane no tew andoona yee gannaaw roog te taxamu riman ɓasil i ndetooga mbinan ndewonga ben tali Mame Latir fene te gadwu guitare le yaaga mi foteno fo koor oxa da leya Ngojoob Sarr maaga no mbin Nama Sarr Cenje in daduk ino yoonoogu so koy ngijonanir ne yit ka jega yamit lek-lek kam gija lool saate ya es roga seede an yam faley radio yit ka doy waar te tax koy i ngijat nanir ngijo nga'ir lool a miña inoorta manena fagna ndax fagun faak ndaa i ndaaw e nga'ir ten it yeete rokiidna no radio le xeƴna jaɓe feeñu yaam kaaga ndeɓandongo re'u a miña bo feede faak koy roga fi Ngojoob Sarr fene te taxu um nanir fo ten took yeete layaxama ye Mame Latir a layaxame a xoyta radio le teno te wetandaxama Mame Latir fa te refna naaga yit te fi'um lamit numero um pour nanir fo ten yamit ka jeg na o njiriño ka i ñowoogna depuis 2006 o roga fi xane in way 2023 te ref itam ka andoona yee a mosa lool yaam guitare la ten a malaxam oxa roga fokata in bo i njegate xa tadak kon koy Machallah yasam barke waay amiin kon koy Mame Latir fo guitare le moom anda me bés nu bugoona teew o lakas a fela roog o yaal tem fokat tikan a xaƴa ɓangale ndaa koy xana xotin a garid Dakar a fela roog ay te Mbaye um xaƴong fo fogole aca maaga rek ka rek simna we andoona yee vraiment tening passer le 4 décembre a ndokiida Ablaye Sarr o Ndayri Fatoumata Sarr Tening Diouf itam cigeeronga Madame Camara honorable député itam Sanou Dione a layaxame a jeema rok fede faak ba xij a fog itam na Yewwi Askan Wi xaye rek i ngara vraiment a layaxame fede faak a jeema rok ba son honorable député aca i simnang a paax a paax a paax vraiment ziare in ka nan gilwa émission ne a layaxame jeemam rok bo xij i simna itam wa andoona yee waxtu feeke owey nan gilwa in leye rek itam bat nu composé na 88 628 28 28 nu mbos 1 mbala 88 628 89 90 nu mbos 1 parce que itam xan wiin we mbi'a in coono de yam ka doy waar lool waaw parce que vraiment in way nga'a message ke ngoor ke way njeema in way mbaasnuwa xaqa paax tig machine o parce que itam vraiment mayu way njeema aca simnaam itam a Daouda saltigi Daouda Diop Ndofene aca i simnaan Seynabou Diouf itam simna num Ndianda simna itam a Yum Pañ Tening toko Lamine Sali jam ñaaƴo in simna itam we andoona yee den ndefu itam fan club Mbaye Kalom 100% Ndiom aca i simna den simin tamit we andoona yee itam vraiment waxtu feeke we nan gilwa simna o fog Kalom o layanga Mbaye o teg teen Kalom aca simna itam o fog Kalom Mbafay Kalom mbine Njana Ndofane Felane roog kam a Ngayoxem simna den koy itam saate ke mbidna mene fop o Nganin mbin Pamayin Jofa Njalo in Jofa Diouf goor itam o Ngaan a ɓaɗeem mene fop bo roog itam Jokulo Soob Mbinondar aca mene fop i simna den i simna itam o fogo saas o fog itam. Tundole fop waxal jamin mene bo Ngala Jaraaf i simna o fog Sénégal waxtu feeke itam we andoona yee we nangilwa in fop Ousmane Ndiaye o Ngane aca i simna den Ngor Ndour in émission ke passer na ndokiid a simna itam Ousmane Ndour a Ndofeen fop we no Chimere Diouf in fop we andoona yee kam émission ne Te genu Mokana? Ten genu Mokane i simna den a paax a paax simna itam waxtu feeke andoona yee vraiment wena nangilwa in fop mu kiina refna rek i simnang Seynabou Sene simna nuun madame Niane simna itam we ndefna itam Fatou madame Ndour in fop i simna den simna fan club Mbaye Kalom Samba Ya May in simna ancien couloir ka ndefna kam fa fop simin tam diaspora fe i simna o fog Njom mu kiina waag na ref rek i simnang no gonof fo simangolof parce que itam comme ole leyoona ndiiki rek ka i ngapa tiye moom ten refu ye rek wiin we mbasana in ka i ngapaayo parce que o kiin moom ko yifof a refa no kiin rek o simnin waaga moof o kiin ndiiki radio ten yaacu doy waar parce que waaga moof kiin ndiiki rek garid sax no radio leye um fadanga xam fi o weecin ten refu ye rek mu kiina waag na ref nan gilwa in rek in way simnang simna itam Medoune Ndiambour ret bo kama Ndiambour sin soɓ maaga o sirñoxa Cheikh Ndigal Sene aca i simnan a paax Serigne Cheikh Ndigal simna itam ɓasil ne fop simna Adama nenem simna itam o fog Senegal fop mu kiina waag na ref rek i simnang ziare ong simnong no gonof fo simangolof Aliou. Njoko njal a paax Kalo Mbaye leyaxonge nang fada no Diouf fe leyinum de a jega xa leyuuna cigena kon koy a faaxa. Zik FM. Xane koy kam ga rek pour waxtaan fo la jeunesse. Olias Ndior fo politicien ka yaam kay ndef artiste ta ref a kimala garna no waxtu um kama lamta a waagange ref émission nu fadna itam leng ɗikandeer na i ndonno defa dong ne mbaago mbaas yiif a paax a paax baro sak saax le so ta jeg a foga no ke i ndaawna xatoor nena information mboolem oxu saqna moto deux roues a fañtene no feet o fañ o ƴuf kamo Ndakaaru itam koy nu anda ye no tribunal hors classe ne Ndakaaru a jega kana xate el ma ndiik a jof no affaire Ousmane Sonko yaay itam te taxu o maadoxe a ref nen no préfet a suta kayit a fañit oxu saqna moto deux roues o fañ o ƴuf kamo Ndakaaru yaam it o fi'angiran a ndamangaan xeƴna ga ɓisiid kang coono o waaga ref maaga ñakin wala booba koy filek xaalis o fi o ta wala o kiin o fi'u ta xaalis a jikan ngo ten o xesanga o feet rek rok yo auto ret xaƴo moto of mbindof so nga kene xewa kam saax le maad ne qecortel o talonga ye waasi nga sutorit ta jam maak o feet i nan-gilooxa Paul Yaas Ndior ndako numtu wiid bo ndiik mbaasnuwa koy oxu ta felna it waaga insister bo ndiik no 88 628 89 90 88 628 89 90 o bës 1 fadid na Zik FM wala 88 628 28 28 88 628 28 28 o ndiik o bës 1 fadid na Zik FM mbaga insister rek roga faaxa yaare jam Dieynaba Sarr saaxole ñaar tali a fog no Paul Yaas Ndior joko njal a paax jam fo nuun. Zik FM. Xane koy kam ga rek pour waxtaan fo la jeunesse sénégalaise yaam kay ndef artiste so nga kene xewa kam saax le to in xa teɓanonga xe in ndefu maak wo o feet mbaro sak saax le so ta jeg na i mbartuna o sakit bo jama jeg xamban i yoka politicien ke naxa in a njaxasa in bo i ñetanga i ñoxora to ken museer a fada boog i numta yiif in to topatata paaxula o ñoow politique ka rimbel no tadik o xe re'ina meen so a bugo numtuwiid meen o xe refna meen so a bugo maad meen fo o xe moseer na ref meen so a bugo ref meen so den wene fop koy o kiino kiin na den intérêt xoxum a ɗeeta kersa fe jeg ina koɓala sax politique ne watnaan xa teɓanong xa mayu we njeg ina a com a njala so a njeg ke bañoogna itam politique a watnaan yaam ka sutkang no ke ret'oona so a ndegong to mbi'kiran nga'ir mosu ne njegir mosu ne ndetir mosu ne politique a watnaan so a ɓisiid ngistal fo tapale. Kam yaakaare politique oxu na fi'an pour xemban saaxof te ref o njiriñ wiin we ndaa refee pour ɓeka na poosof waaɗan xalaat ke saate fa muum a mbogna a ndox nongo ten o waro jalana den ten ke da soxla'na te xot na hôpital na université na ɗat Zik FM. No ñoow na port aéroport no njula a koɓ ngaynaak ne mbaal no maag fo lakas fo lakas. Ndiiki koy kene fop fo ne coono fe a fodna est-ce que a jarata we soxla'uuna a ngetanga a ñoxora a ndeɓra a kac a ngefra a qoox est-ce que a jarata we ndefna no parti au pouvoir a layayo a in ka da mbi'keerna ka da mbaageerna fo ka refeerna ndigil est-ce que a jarata jeunesse fe we mbogna no parti au pouvoir a njasnoora fo opposition fe a peecraayo a mbenraayo a sosanra a newandira doole a ndetra no fan pour a yaqir wala boog da mbegra kaso kaaga mat intérêt général o wala intérêt personnel xa'a ka soɓ kay ne o toubab a leytuna rek un politicien ne peut devenir millionnaire à moins qu'il soit voleur nda oxe na politique a so a day no ke ta jegna a faño tuq ke fop a mbogna no ndigil kaaga ware ɓisid kicoor nene bo xa ñis a sama teen bo oy a faxwa teen kon nak a jega ke laxasuna kam fe bo ta tax fop a mbug teen yaaga boog owe ndeftu no maat ne a mbara ɗeetakin a paax ne da njalta fo xalal fe fop a mbogna so itam da ande so a njaɓe maat ka faga Pamban i yokuka politicien ke naxa in a njaxasa in bo i ngetanga i ñoxora to ken moseer a fada boog i numta yiif in no topa ɗata paaxula nda itam owe ndefna no parti opposition so a mbugo saq saax le o feet mbare o ndef wiin jubeer wiin fitna bo mbare a ngoya jeunesse fe na ñoq bo wiin a ñaka ten xa ñis den a ndeta sax ba a leya ye gatsa gatsa wala kude sa yaay juraat même nu pare anga pour ngon yaam den dena mat pare a ngon yaam nuun to xa ɓiy den mbog ke na ñoqala nu mbare o njaɓ da yaqnoora nuun saax le yaam ino fop mbugu saax le so a ndodwanga o feet a muño ngees we nde ina meen ndiki koy kam lamta nuun la jeunesse sénégalaise ndax nu ndakora politicien ke a mbarnora nuun a yaqana nuun calel a taxat bo nu mbiyata ke diine fe nuun a fañta nuun nen xa maak ngasir mbenir mbañir yaqir nguuɗ ngajoor mbarir fo lakas a fada bo i numta yiif in to topa ɗata paaxula so a fiyangan koy mi Paul Yaas um xeɗa owe saqna maat ne xeɗa we mbarna no opposition fe xeɗa kilifa diine ke xeɗa la jeunesse sénégalaise ina fop i mbaxtaan bo njofoor fo nanoor ka waruna a fi'an o ten Paul Yaas Ndior nen xa maak ngasir mbenir no a kimala moteer na minute ɓet fo leŋ yaqir a layata xa ɗelem axa andoona ye ngajoor ndeɓandoong ne xu wastuna ten yiif wara waago muc no mayu wala waxtu feeke andoona ye no politique i tolooxu leeg-leeg koy yoq we kamane a mbaago ndet ba ɓisiid ka andoona ye fog den a ngeɓkato ndoonata coono yaam yoq ka xayo ndeɓandoong a fi'a o tirimooxa yegee ba fañtikano ten. Mbagnick. O tirim koy xëj na itam a jega a las no ka ta warna waago lay fotna ta yartino ɓeem nda ma ɓiyonga daka fop waag ke dakama fo ten. Tax itam o kiino kiin wasiten yiif a paax moytoox bo faño doon ririmof coono fa andoona yee ga nqeɓ ko ŋaaya o feeta mbudooxa yaam o sag nof. So a fi'angaan koy mi Paul Yaas um xeɗa oxe saqna maat ne, xeɗa we mbatna no opposition fe, xeɗa kilifa diine ke, xeɗa la jeunesse sénégalaise, ino fop i mbaxtaan bo Njofoor fo Nanoor a jeg a ndeer ale. Waxtaan ten waagu jofan saate a paam fop yaata soɓna ye ka da mbugna ka ref leŋ ndaa weeke mbuganga saaxo leeke weeke mbug saaxo laana. La jeunesse sénégalaise. Wala kam jeetaay o kiino kiin ke o gimnoora xooxof fogre fo ka damoona wala ka o fosoox ka o fi mu rooga daawnonga maat ne itam ka ɗom ka nanoor a jeg kam den. Nen xa maak ngasir tax fi o ndanga faax teen moytoox an me o doona o jafof ke o leya yaam o kiin ke o fesoora yaam o kiin yaam o moytuwange kiino xaaga ka o fi'a te mujtika fo wo coono bes fu fadoona kam fa xana fes nga cinja weecong. I mbara yokoox and a paax me i ndaka xa cafaxe in. A taxat bo nu mbiyata ke diine fe nuun. Mbin no maad jombe o leŋ no adna ndaa itam fata ref oxu na geenwaama retima no ka andoona yee itam ɓuro o xottikaama wala a ɗom itam xano waasel xaad. Da yaqnoora nuun saax le yaam ino fop mbugu saax le so a ndodwanga o feet a muño ngees we nde'ina meen. Ndiiki koy kam lamta nuun. Aja simna Daouda Sidibé koy ten refu premier numéro in de Daouda Sidibé yal sax ye commencer lay ten et xoya in men ndigilo way aca simna in no Liberté 6 Diallo in aca simna ngayoxem Biram aca simna numo sem ret den Wali in simna koy a man kama gena ngayoxem vraiment ka nan gilwam simna num ta simna nama ye'um a paax i aca vraiment ga'ano Aliou nana ta leyoga Ngadior ten ka lay pac ik ke fop maxey simnan Paul Yaas simna itam a Diayna Bassar yala Combi vraiment a ngara meeke a mbog fa in meeke émission te ref ka ando naye a jega solo waxtaan le te leya itam a kima tagima itam a jega solo a jega o njiriñ te refe ke yoqat na i ndet no élection présidentielle maye parce que déjà woxey xaye le 11 décembre mete refna xaye liste ke commencer a déposer el ten refu ye ndiik i ndokoyo no élection o kiino kiin koy wo ref responsable xoxof wo war an itam ke ando naye ten atong meen o waru waago an itam wo refu an parce que koy itam a kimale ke Paul Yaas a gimna ye i inviter una meeke i nan gilwun um leynge a kimale a jega solo parce que ten pac ke fop nana noon te leyonga we ando naye den saqu maat ne a leyonge tam we ando naye den na mbaanda maat ne ten ref opposition ne o kiino kiin ten a jega message na te coxonga o kiino kiin tam no ke te leyonga o kiino kiin waaga jang ten leçon ten refu ye i calcul eet ande Aliou a jega wa ando naye bo ndiik owey kam kaso fe leyano ndiiki yasam o yaalo xe ina den maaga a suta den ma a dak den kam ɓasil ne de ngorngorlu a soɓanga ye ndeɓa xeero ɓisiiden ma de moytu win iyo parce que koy ga'a liberté dara nande fo ten kaso koy natu ka jega natu koy doomi adama wa dal oxu refeerna na adna parce que koy kiino kiin ke ɓisonga ma ndaa koy a refanga itame wo no ke ando naye ten ɓisong maaga wara waago sutwanga o rectifier bo kaaga ba dala tong parce que doomi adama koy ke seereer leya ye o ngeelo teɓ naange jala ɗiik ten refu ye o kiin moom tant que o ñoowa na adna ba xas dara naange waaga koy o sababluwa leya koy yasam o yaalo xe muclaam kene parce que koy itam a jeg ka ando naye o kiin fo xoxum ten war waago moytuwin parce que wene jega mayu wa ando naye xaye ɓasil a ngaƴu wene mbiya 6 mois wene mbiya 8 mois to itam o calcul anga itam o kiin de we ndefna ma ka i ñaana roog o yaalo xe suta den ma we ando naye ka refe coobore den yaam koy doomi adama moom ku refeerna rek natu waaga damtong no ku refeerna i natu waa damtong ku refeerna koy seereer leya ye o ngelo ndeɓe ne jala ɗiik i ten refu ye ku xu ando na rek roog ka dimlong o ref no natu rooga watnin a watnin a sutong teen i parce que koy ale seereer a retanga ba leyonge o kiina leyonge muñi rek ande tig pelu refa teema mais in way ñanana rek we ando naye den ndefu no xa ɓay no maad rooga suta den simna we ando naye itam den na ndefa fa den te ref garde penitentiaire ke fop vraiment in way simna den ziare a den jegaam teen xa teɓaxa ndefna teen. den aca simnama den a paax a paax a paax simin fop oxu ando naye rek homme de tenue refo itam i simnang ziare ong sim homme de tenue ke fop simin fop i ŋaƴe o leŋ. Ndaa itam owe ndefna no parti opposition so a mbugo saq saax le o feet mbare o ndef. Joko njal a paax Mbaye Kalom a leyaan 23h41 na Zik FM 89.7. Na koy mi rek di un tening fe inoortina ye tew maak oxe sutwa i mbeltit uno ten um rek ti un. Wala kude sa yaay jura. To koy ndegit o lado. Pour ngon yaam den. Ten i ndaka numtiid. A ngon yaam. I nan gilooxina ke lamakala Ousmane Faye Oussou Ndiol. Mame Alhaji Malick Sy sukkandiku o teen. Zik FM. Wildu Tijaan toon sukkandiku o teen. Bisiida ñaan na taysil toon sukkandiku o teen. Me ye laf ma sukes geno cunga xeeto Tijaan bo koro lenga faafam sama waaji njaama. Bilaay walaay jaarama. Yaa wondo ma daana bo jineerin tenantam a Mawdo baayo Tijaan woy si Malick tamanam fikaye fiine rooga simta. Zik FM. Mame Alhaji Malick Khalifa Bayo Tijaan digalero kine wasirogo refa min def ke roga simtaye. Mame Alhaji Malick Khalifa Bayo Tijaan digalero kine wasirogo refa min def ke roga simtaye. Mame Alhaji Malick Khalifa Bayo Tijaan digalero kine wasirogo refa min def ke roga simtaye. Mame Alhaji Malick Khalifa Bayo Tijaan digalero kine wasirogo refa min def ke roga simtaye. Zik FM. Mame Alhaji Malick Sy ino we ngedam ñaan jambaar in kellul ena ga iwa mbondoma tulero yàlla dana. Mame Alhaji Malick Khalifa Bayo Tijaan digalero kine wasirogo refa min def ke roga simtaye. Mame Alhaji Malick Mame Alhaji Malick Sy reke nan fa aljanna ngumel sange cuuraye banandam fu e tuleer wondo xumena dana. Mame Alhaji Malick Khalifa Bayo Tijaan digalero kine wasirogo refa min def ke roga simtaye. Mame Alhaji Malick Mame Alhaji Malick Sy tama hal nu njeetayo anda ke i njeetaye meda rogo yaale fo tuleer oxe yoorona culli ka siyaara. Mame Alhaji Malick Khalifa Bayo Tijaan digalero kine wasirogo refa min def ke roga simtaye. Ye soleil ke njangtoona mi matamo yen leer ye soleil ke njangtoona nda matamo yen leer Mame Alhaji Malick Sy Mawdo Bayo Tijaan me yegerama jugga. Mame Alhaji Malick Khalifa Bayo Tijaan Digalero kine wasirogo refa in def ke roga simtaye. Zik FM. Soo gisee roq bi ma woy Serigne Cheikh te noppem bi moo jomala dina juróomeelu xale bi fi wutu woon Serigne Mansour Sy dem na ni Maam Alhaji Malick Sy Dakar naa si aada Baye Oumou Kalsom Sy si Dakar naa si aada diwatim ke reftuma Dakar naa si aada Baye Habib fa Mansour Sy. Góor gi si ruq bi ma woy Serigne Cheikh te noppem bi moo jomal àddina juróomeelu xale bi fuutu woo Serigne Mansour Sy dem na ni Maam Alaaji Malick Sy Baye Habib Fa Mansour Serigne Abdoulaye Diop Diofior Alaaji Amadou Dem Sokone Sidi Ahmed Sy Dabakh jàmbaar la. Serigne Abdoulaye Diop Diofior Alaaji Amadou Dem Sokone Sidi Ahmed Sy Dabakh jàmbaar la. Kela makala Ousmane Faye Oussou Ndiol no maam Alaaji Malick me weke ñoxoroge faak fo feede faak ngira ngenoox ke moƴna jeg solo moƴo jeg valeur a xup njiriñ no o kiin te ref diine. Ndiiki koy malheureusement ku kiina ñoxorel xane danaka te danga adna taxun o auto mosu mbin mosu reta gila saax gara weke ñoxore ba njeg ke da mbug na no diine to rooga anda ye soɓkiro de ndoku mukk ndok na ando naye o liɓangan te fad 600 wala 600 no xaalis to moonte rooga ci'a den tedanga na ando na xane ye o kiino kiin na den a waag a xesa ñaalo ñaal a rok wa ndok nana jara 1 million wala ka joluna. Soɓkiro ten o kiin te ƴufnoogo auto te refo auto la ando naye xane o gapanga njiganum a fada million 100 ka ndonna. Soɓkiro ten o kiin te gen no mbina ando naye o gapangan xane a fada 1 milliard wala xaaj ne. Yam kaga ɓel e den ku ɓel'una den ten refu a ñoxor fo l'islam a genoox a mbexey bo ke rooga lultina a waago exister no saate fe Sénégal. Jamano ka de njasnoor ina fo duɓaaɓ wa andoona xane ye a re'ange kelfa keke na kañel xane ngiin o ɓaal exister kooge refe no diine refe no tus. Yaag boog keke taxu a ñoxa layel a ñoxale moƴna noble ne tubaab a laytan imame te ref ke kelfa keke mbi'na. A ñoxora yo bo rooga ci a den ndam o leŋ na ne a yo'nax jege falay jege o leŋ moofe fak waye mi fi'u kene yam ka da ngim ina yo a ref mission na rooga hebli ina den pour da njalin took lang. Contrairement fo kena xewa ndiiki ne laytan ma xatoor a ñoxte danga adna xewatu a ñoxuwa ɗaka jegoona a ñox xemandu xeman ɓaslof fo we leŋ no we matonga te fel koogu lool i mbaasa yiif no ke maak we nduufna meen yam koy wa da njasnoortoogna a ñoxa ka ndok ina ndeer den fo duɓaaɓ wa gimame te moƴ u ɗom lool kena xewa ndiiki. Den ga ñoxoroogu fo wiin lakas wa ngar ina pour a njeemo imposer ne tuɓaaɓ a laytan ka fogeerna no valeur ke in da ñoxora fo waaga. Malheureusement koy jamano fe i ndiiki in na ñoxoratel kam in i mbaro mbaago moof ɗeetak na qoox in ndako njanga paax ke maak weeke nduufna meen ɗeeta paax ale da ndoonu ina faak fo feede faak i mbi'angan rek gimame xan i mbaro mbaago teelo nguƴtoox no ɗatale i njangna ndeta teen. Xeɗan roogo yaal rabdane ina den deno fop we andoona ye xane fo mu Sénégal a waagna fadna valeur yoqti den de mbexeyu bo kaaga genoox meen to kaaga refu njiriñ no maak itam. Mu taalibe Cheikh a fodna in way ngeɗanang jam. Baye Habib Fa Mansour Sy. Kalom talibe Cheikh Ka waye na leer de. Aca simnama ten talibe Cheikh ke Ablaye Niang Galangue aca i simnaan a paax ta simna Ndar Dieng Galangue in Ablaye Niang aca simnanum yaal Galangue Abdou in fop i simna den simna itam a Saliou aca simnama ten a ndok a yonga xene passer na denin Seni in fop simna koy talibe Cheikh mu talibe Cheikh a refna rek i simnang Owey yena leer. Simna den a paax a paax a paax a paax. Anda ne ko ga'a ke maak we njalna meen. O moof anga lelo ten no histoire to nan giloortan yiif a paax. Xa lool dong o yoqɗika parce que manam o liɓangaan xalatin ɗeetin ɗeet jamano fe toluna xane in maak we and ee xa grenade lacrymogène maak we and ee xa cocktail molotov maak we and ee arme yoq ke to pourtant a ñoxorayo ke da mbarna ñoxorel xane bo ke da mbarna lup no Sénégal de lupin meen bo mu kiina waag na xat kam adna kuluhum o garanga o niwa Sénégal no kaaga maak we mbina meen to pourtant ka de mbiyoogna xane a fel anga den de ñoow ke de ñoow ka a ndet no ka yoon keer na fo coono ndaa o ɗeetangaan a mbexeya bo ta jeg ma de ngeenu na o kiino ɓaal no ka jeg na o njiriñ kon koy ne meran ma leyta de mbasanaam xëj na ɗelem ole felke ndaa mi kam gime rooga buga in xëj na rek ino yaacu mbuda a qoox in leek leek ndaa itam rooga buga in yaam i njega meen mayu ka andoona xane rek i ɗeetangaan wax deg fa yala i mbara mbaago mbaan kalom no mayu. Te ref ndigil kaaga moom ndigilo. Serigne Mansour Sy dem na ni Maam Alaaji Malick Sy Baye Habib Fa Mansour Serigne Abdoulaye Diop Diofior Alaaji Amadou Dem Sokone Sidi Ahmed Sy Dabakh jàmbaar. Aca simna koy Mbagnick Yàlla Xaar aca i simna paax yoon ino Badou Mbine Yoro i simna den simna itam Pape Sene Kout yal Gandia yal Maris aca i simna paax Seri Mbayang Loum Seri Fatma Niane. Juróomeelu xale bi fuutu woon Serigne Mansour Sy dem na ni Maam Alaaji Malick Sy Baye Habib Fa Mansour Serigne Abdoulaye Diop Diofior Alaaji Amadou Dem Sokone Sidi Ahmed Sy Dabakh jàmbaar la. Serigne Abdoulaye Diop Diofior Zik FM. Zik FM. Dabakh jàmbaar la. Kalta kela makala Ousmane Faye Oussou Ndiol yoon ka fo Vieux Diouf yaam koy fop waage layel xëy na kay comba o ndik rek a ngaƴ ke yoqna yaam fop a bugo ngela itam xana doy waar wo ke wo laykinum yaam wo fi ke taxna portable fa guuɗel kon koy wara gidma faapof a paax ten fe jikanonga o lakas njoko njal a paax o fog sereer. Zik FM. Yaamo fogala na jega o layangan e wana yoqate. Zik FM Dakar. Waage tinkel yaamo fogala na jega o layangan wona yoqate ali wojay. Anigila paxalal reno fogala na jega o layangan wona yoqate. Zik FM. Anigila paxalal reno fogala yama jega o layangan wona yoqate no alewo. Mere no fogola yama jeka ole yangan wona yoqate na lewo. Wage timtelo yama fogola na jeka ole yangan wona yoqate na lewo. Tintelito ya mabogola ajaka ole mangaruto. Andigila mahalala udale mabogola ya majaka ole mangana wono yokaten rudwao. Ajaka ole bangan wona yokate. Zik FM. Anigila mahalol dare na bogola ya majaka ole bangan wona yokate na Zambia. Vieux Diouf o fog puxam nu yare jam te ka no fogola fop ka kam fa waage layel yaam o fi'angaan wona yoq ka kam fe o fi'angaan sax gonof na ɓiskel rooga andan kon koy lay yoq ke rek lay tutuñ xaƴu mayu yasam roogo yàlla ɓaata in itam a qeña ka i muñ ta rek yaam yoq ke o muñ soom ona pankan ay ca waxtu fa fado fogole i mbarkata a soor nda koy a soor na ref keer na bo cey oxe Diouf Mbay Kalom yal Kalom i mbarkata a soor na ref keer na waxtu rek i njalta waxtu fe fagu koy aca itam i nonga meke Didier Momo xana garid aca i simna we ando naye den ndoku no ɓaakole we ando naye vraiment a njeema to mbaage ndaw in way mbaasnuwa den xaqa paax simna itam we ando naye wena nan giloog na in mu kiina waag na rek i simnang no gonof fo simangolof leya itam no télé la chaque itam alxames à partir de 10h nges ne bo 11h émission kam ɓasil ka jega maaga na Sen TV simna koy we ando naye dena setana télévision Sen TV simna itam we ando naye dena nan gilwa radio le Zik FM maaga it ka itam simina kilifa fe yaal mbine te ref itam Bougane Gueye Dany président ta simna in personnel fe wena njala radio le fop Madine aca i simna technicien ke we ando naye dena njala radio le fop personnel fe fop surtout que i limanga ka i njuum ka i simna fop fogaame Aliou fogaame o xetole den fogaame samedi o ndax roog fo jam le 16 o ndax roog fo jam samedi a kar ndax roog fo jam aca i simna koy ngenda itam fogole fop a maad kin vraiment itam ka ando naye xana jeg solo a paax a paax a paax i simna fop mu kiina waag na ref rek i simnang no gonof fo simangolof Aliou Badara Dieng fa Mbay Kalom a re'u meke itam na Zik FM 89.7 aca i simna fop lim Dioum bala ñako motin simnam fop o yeng jam. Zik FM. Joka njal a paax Mbay Kalom ne ta laytuna samedi feke na gara jopir ka fo le 16 décembre à partir de 15h maaga na place de l'Obélisque na Colobane. Président mouvement Gëm sa bopp ref na Bougane Gueye Dany ten na xooyta maaga méga meeting d'investiture a jof no candidature um no élection présidentielle kene le 25 février 2024 rooga maad norangaan in na jam. Donc méga meeting fe ref meeting d'investiture samedi 16 décembre 2023 jaajëf Didier Momo maaga na place de l'Obélisque à partir de 15h donc fo président Bougane Gueye Dany fo wa mouvement Gëm sa bopp a xoltanaga o fogole njoko njal a paax Didier Momo rokiid a felanga roogo yaal te paam tutuñ ten na ɓakandu ka no lako laka soleil ay welta nuun boya 6h du matin fadka yaag boog o fogole nananga kene ande a soora fada nda koy a soor na ref keer na bo cey te reɗ'u émission kam ɓasil meke na Zik FM 89.7 nu yoonoogu ten fo ndeɓandoong a sinig Aliou Badara Dieng fa Mbay Kalom gidim xane koy to waasnuwa paax a paax a paax a paax fop we ngoyitna to ndaawe nda numtu moƴo gidma o fogole nan-gilwoogna a felanga roog o yaal bo tening fe na gara 22h30 dam 0h meke na Zik FM. Alxames fe na gara inchallah na Sen TV 10h a dam 11h. Jam fo xiiwal o fogole, xeɗan roog a fiyana in jam, a gaya in a gay ɓasil ne, a mucla in a mucil ɓasil ne, mbindo koɓo ñaalo yengo bo i ndako nget meen na jam mene tening fe na gara felanga roog o yaal o yeng jam o fogole, alhamdulillah.